Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sahabat semua, jumpa lagi dengan channel Doni Chandra. Hari ini kita akan menceritakan kisah sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebelum kita menceritakan kisah ini, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas segala nikmat yang Allah Subhanahu wa taala telah berikan kepada kita. Dan tak lupa juga kita berselawat kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Terima kasih atas subscribe-nya. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberi kelancaran kepada kita dalam melaksanakan puasa di bulan Ramadan ini. Kisah tentang hijrahnya kaum muslimin ke Abasah dan pemboikotan Bani Abu Talib. Permusuhan dengan kaum kafir menyebabkan penderitaan dan kesusahan kaum muslimin semakin bertambah. Akhirnya Rasulullah SAW mengizinkan mereka meninggalkan Makkah. Banyak para sahabat yang hijrah ke negeri Abasah, walaupun pada saat itu Abasah dipimpin oleh seorang raja Nasrani yang terkenal kerana kasih sayang dan keadilannya. Pada bulan Rajab tahun ke-5 sejak Rasulullah SAW menjalankan dakwah, rombongan pertama telah diberangkatkan ke Abasah. Rombongan itu berjumlah kurang lebih 12 orang lelaki dan 5 orang wanita. Orang-orang kafir Quraisy pun segera mengejar untuk menghalangi kaum muslimin. Namun mereka tiba di pelabuhan setelah kapal kaum muslimin bertolak. Setibanya di Abasah, rombongan kaum muslimin mendengar kabar burung bahawa seluruh orang Quraisy telah memeluk Islam dan Islam telah mendapat kemenangan. Mendengar berita itu, mereka sangat gembira. Mereka pun memutuskan untuk kembali ke tanah air mereka. Tetapi ketika hampir tiba di Makkah, mereka mendapati bahawa berita itu hanya tipuan belaka. Kerana ternyata gangguan dan permusuhan terhadap orang-orang Islam tidak berkurang sedikit pun. Dengan terpaksa mereka segera berlayar kembali ke Habasah. Sedangkan sebagian dari mereka terus memasuki kota Makkah dengan perlindungan orang yang berpengaruh. Peristiwa ini dikenal dengan nama hijrah ke Habasah yang pertama. Tidak lama setelah kejadian itu, satu rombongan sahabat yang lebih besar jumlahnya, yaitu sekira 83 orang lelaki dan 18 orang wanita berhijrah ke Habasah. Kepergian para sahabat yang kedua ini dikenal dengan sebutan hijrah ke Habasah yang kedua. Dalam rombongan hijrah yang kedua ini termasuk diantaranya sejumlah sahabat Nabi yang pernah ikut pada hijrah yang pertama. Kepergian orang-orang Islam ke Habasah menimbulkan kemarahan kaum kafir Quraisy. Mereka mengirim satu rombongan khusus ke Habasah dengan membawa bermacam-macam hadiah untuk membujuk Raja Najasyi dan orang-orang penting di istananya serta pendeta-pendeta Nasrani. Setibanya di Habasah, mereka segera menemui pembesar-pembesar istana dan para pendeta Nasrani. Dengan menyuap para pembesar istana dan para pendeta itu, mereka berhasil menemui raja. Mereka bersujud di hadapan raja sambil meletakkan beraneka macam hadiah di hadapannya. Lalu mereka berkata, "Tuanku, sebagian dari warga kami telah meninggalkan agama nenek moyang kami dan telah memeluk agama baru yang bertentangan dengan agama kami dan agama Tuan. Mereka telah datang untuk menetap di sini. Pembesar-pembesar Makkah, orang tua dan kaum kerabat mereka telah mengutus kami untuk membawa mereka kembali. Kami memohon agar Tuan bersedia menyerahkan mereka kepada kami." Raja Habasah menjawab, "Kami tidak dapat menyerahkan orang yang telah meminta perlindungan kepada kami tanpa memeriksa lebih dahulu. Biarlah mereka dibawa ke hadapan kami supaya kami dapat menelaah perkataan-perkataan mereka. Jika tuduhan kalian benar, kami akan menyerahkan mereka kepada kalian." Kemudian Raja Najasyi menyuruh pegawainya untuk membawa kaum muslimin ke hadapannya. Kaum muslimin merasa khawatir kerana tidak tahu apa yang harus diperbuat.
Tetapi Allah menolong mereka dan memberikan semangat kepada mereka. Sesampainya di hadapan raja, mereka menyampaikan salam kepada raja. Seorang aparat raja berkata, "Kalian tidak mempunyai sopan santun kerana tidak bersujud kepada raja. Nabi kami melarang kami bersujud kepada selain Allah." Jawab mereka. Lalu sang raja meminta mereka untuk menceritakan perihal yang sebenarnya. Salah seorang sahabat iaitu Ja'far radhiyallahu anhu bangun lalu berkata, "Wahai Tuan Raja, dahulu kami ini manusia jahil. Kami tidak mengenal Allah dan Rasulnya. Kami menyembah batu-batu dan memakan bangkai serta mengerjakan berbagai jenis kejahatan yang keji. Kami pun memutuskan hubungan silaturahmi yang kuat di antara kami akan menindas yang lemah. Dalam keadaan seperti itu, akhirnya datanglah seorang Nabi yang membawa pembaharuan dalam kehidupan kami. Keturunannya yang mulia, kejujurannya dan kehidupannya yang suci bersih sudah kami kenal dan telah tersebar luas. Beliau mengajak kami supaya menyembah Allah dan meninggalkan perbuatan-perbuatan syirik. Beliau memerintahkan kami agar melakukan yang ma'ruf dan meninggalkan yang mungkar. Beliau mengajarkan kepada kami supaya berkata benar, menunaikan amanah, menghormati kaum kerabat dan berbuat baik terhadap tetangga. Dari beliau kami belajar solat, saum, zakat dan berkelakuan baik. Beliau melarang perbuatan zina, berdusta, memakan harta anak yatim secara zalim dan menfitnah. Kami diajar supaya menjauhi perbuatan jahat, pertumpahan darah dan sebagainya. Beliau juga mengajarkan kami Al-Quran, kitabullah yang mengagumkan. Oleh kerana itu kami percaya kepada beliau. Kami mengikuti jejak langkahnya dan menerima ajaran yang dibawanya. Karena hal itulah kami diganggu dan disiksa supaya kami kembali kepada agama semula. Karena kekejaman mereka telah melampaui batas peri kemanusiaan, maka dengan izin beliau kami datang ke negeri ini untuk memohon perlindungan Tuhan. Raja Najasyi berkata, "Pendengarkanlah sedikit Al-Quran yang telah engkau pelajari dari Nabi itu." Kemudian Ja'far radhiyallahu anhu membaca ayat permulaan surat Maryam. Ayat-ayat yang dibacanya sangat mengharukan hati pendengarnya, sehingga pipi-pipi mereka basah oleh air mata. "Demi Allah," kata Raja Najasyi, "kalimat-kalimat yang dibaca tadi sama dengan kalimat-kalimat yang telah diturunkan kepada Nabi Musa AS dan bersumber dari nur yang sama." Raja memandang perwakilan kaum Quraisy lalu berkata, "Aku tidak dapat memenuhi permintaan kalian. Sungguh pun orang-orang Quraisy merasa malu dan hampa, namun mereka tidak mahu mengaku kalah. Mereka bermusyawarah. Kemudian salah seorang dari mereka berkata, 'Aku akan mengatakan sesuatu yang tentu dapat menimbulkan kemarahan baginda raja terhadap mereka.' Usulan ini tidak disetujui oleh beberapa orang Quraisy. Sebagian mereka berpendapat bahawa dengan diterimanya usulan itu berarti kaum muslimin terancam bahaya. Sedangkan mereka tidak menginginkan hal itu terjadi kerana sekalipun telah memeluk Islam, orang-orang itu adalah tetap darah daging dan kerabat mereka. Tetapi orang yang mengajukan usul itu tidak mahu membatalkannya. Keesok harinya perwakilan Quraisy ini menghasut Raja Abbasah dengan mengatakan bahawa orang Islam ini tidak percaya Nabi Isa itu anak Allah. Sekali lagi orang-orang Islam itu dibawa menghadap raja. Mereka gemetar kerana ketakutan. Ketika ditanya mengenai Nabi Isa AS, dengan tegas mereka menjawab, "Kami percaya kepada firman-firman Allah mengenai Isa AS yang diturunkan kepada Nabi kami, bahawa dia adalah seorang hamba dan pesuruh Allah. Kami juga percaya dengan firman-firman Allah yang telah disampaikan kepada Maryam." Raja Najasyi berkata, itulah pengakuan Isa tentang dirinya. Tidak ada perbezaan sedikit pun. Para pendeta yang mendengar perkataan raja bersungut-sungut membantah pernyataan itu. Tetapi raja tidak menghiraukan mereka. Raja berkata kepada para utusan Quraisy, "Katakan apa keinginan kalian." Sambil berkata demikian, raja pun mengembalikan hadiah-hadiah yang telah diberikan oleh para utusan Quraisy itu. Kemudian raja mengalihkan perhatiannya kepada orang Islam berkata, "Tinggallah kalian di sini dengan aman.
Orang-orang yang menganiaya kalian akan menerima hukuman yang berat. Rombongan utusan kafir Quraisy pun pulang dengan perasaan kecewa dan malu. Kegagalan perwakilan Quraisy dan kemenangan orang Islam menyebabkan kaum musyrikin bertambah berang. Apalagi setelah mendengar Umar memeluk Islam, mereka terus memikirkan bagaimana cara menghancurkan kaum muslimin. Akibat kemarahan yang meluat ini, maka para pemuka Quraisy mengadakan musyawarah yang tujuan utama adalah merencanakan pembunuhan Rasulullah SAW. Namun membunuh Muhammad itu bukanlah pekerjaan yang mudah. Bani Hashim yang satu keturunan dengan Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang jumlahnya cukup banyak dan sangat kuat berpengaruh, sungguh pun banyak yang belum memeluk Islam. Namun sudah pasti mereka tidak akan berdiam diri kalau salah seorang dari kalangan mereka dibunuh. Alhamdulillah, itulah kisah sahabat Rasulullah SAW. Semoga menjadi pelajaran berharga bagi kita. Kita tutup dengan doa. Subhanallah bihamdihi, subhanallah wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.